Асхы Сайманың үн библиотекасында қығыржылар орындағы писатель поэтердің ерпазылған ұлық немес книгенің таныстылар. Анды Шаяш Остырның чұқтызының арпазылша, қазы авторларының путсхатері шарық көрбен тоқыстары сығарылған. Правил немелер Асхыстағы Ширсоқ Үгірінжан музейінің шындызының алылғанар. Брошюраны оларға төстені музей тоғынжызы Елена Курбежекова темнен. Сын музейді қиғачық олар тоқшылар грант басқылсы, как раз вот издательсы брошюр, антығы мүлдірді бұл ешчепсі. Праймы ұстарапсы ешчепсі. Вот антығы время жеткілген пыстың сақ ұстарапсы, замыслы прай чүрсасқа кешсал ешчепсі. Пастағы брошюра Елбек Чингстің житон жылына жарылған. Екіншісі литература жылына. Аның матерлары асқыз шерінеңнер. Хайзы да амда анда чұртапша, а хайзы да изен немес. Шаяшы көңнелік түрен кізі чұртысты олыңай қарықынан көрбенже. Аны ол хос сөз алай басарын көгілер сырлар пастыра жонға шетірші. Андықларына санынды Павел Паза Николай Баргаяковтар, Валентина Тодышева, Нина Чанкова, Геннадий Терещенко, Алексей Бондарев. Пугызлердің прайғады тоғынғым Бондаревтің Сұлтреков Семенович учитель болған. Чебадаев Петрович тоже учителем школы болған. Мен оларды ол кізілді давно пілшем. Улық почтысы улық кізілдер олар. Шынды Асқынақ санығы елігілі экземпляр жарық көрді. Ол Асқы Саймандағы библиотекаларға тарадылар, сады запаларға сағынған кізе музейзер айланырға шарир.